Arui latluishida ithumna sāki kaji laa hi Leichuina Khangapan hoye. Laa hi amei Rapeida ana kakap laane. A hi mirinli amik khangapeonaone, amik matheimane. Chieina nganuilakha zingkum khani eina a hi amik ngapeohaowe da hānge. Chieina ashāvana ali sheba sākashumlaga, ashāva hi kasuirak eina okathuiwui eina, kakhanang kakazā eina okathuiwui eina kānthuihaowe. Chi atamli, amei Rapeina ana kahāng athishurda, ali ara khipāna sheba sāmira da, kachihān makhalei atamli, thangya hi, a hi mirin hiva kānthui kahainala chongmeiya da phaninglaga pida leilaga, Varivarāwui Manglā Kathara china ali matuikhami chi. Mirin hi kashi khamang sālala, moreiwui eina hāngphatlaga Jishu Khristali khuisangngaiakha, naoda ithumwui vang mashimānla ngarānmi kahaiya kazingram chi ithumwui vangne kajine. Chieina arui ithum laa hi sāngarumse. Mikumo ithum mirin hi thangkhawui vang yaokharāna. Leichuina hunkha khangapan thāda, thangkhava shimānhaora. Proho Jishuli shitsangda okthuichingsa, awui manglāna ithumli thanmichingra, awui leikashi katang mavā. Okathui atam kahona, mikumoli mangaraima. Atamli shivāda ot sāsersa, khamashung otsak eina. Proho Jishuli shitsangda okthuichingsa, awui manglāna ithumli thanmichingra, awui leikashi katang mavā. Mirin hi akha shimānla, khanishi maokthuimara. Moreiwui eina ning ngateiakha, kazingram ithumwuina. Proho Jishuli shitsangda okthuichingsa, awui manglāna ithumli thanmichingra, awui leikashi katang mavā. Awui leikashi katang mavā. Amen. Khamatita nali nganai ngasakmilu Proho. Lungkaka, lungkaka, nawui sāri, nawui sāri, phap katāli makānvā. Nganai kashok ningphun malei, Varewui sonmeta chamhai. Lungkaka, nawui sāri, nawui sāri, phap katāli makānvā. Nganai kashok ningphun malei, Varewui sonmeta chamhai. Lungkaka, nawui sāri, Varewui sonmeta chamhai. Amen. Amen. Ithum katonga khayākashi eina nganingkāda seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Avā Varivara, nali ningshi kachungkha mili, aya achon thangwui eina ithumwui program haokaphok eina ngasoda aja rāshungda, nana ithumli chingri eina thanmihaira. Kala aja ngazinla, nawui thankhamiwui alungli ithumwui program mapung phālāk eina kupsangra kajiwui seihā kasāna. Kala arui ngazin, ithumwui program li sharuk khuimida khalei Doctor Kapangring Future Talk kala special song sāmikida khalei, kala arui masot khon mashina laa sāmikahai, athum kachivawui tunglila, Varivara nawui sokhami makhavāta chi tāshungmilu da poda lei. Kala arui rākazip kahaiya miphu kachivawui tungli, nawui manglāna ngasomida, ithumna nawui tui khanganā chitharan, nawui manglārinli pheikar akhamangnala mataikasang pung atam ngasāngasakmilu da poda lei. Kala matuimikida khalei ithumwui speaker wui tunglila, nawui manglāna kasātmida, ithum mi kachivali nawui tui thochir eina mizāshap khavai, awui tungli nawui manglāna ngayurmishitlu da poda lei. Arui ngazinwui program haokaphok eina kup eina tangda napāngli horsangluishitda leiya, nana lumashan leishimda kha khuimilu. Amen. Hello. 獨生子, jinje nathum khi phaningli do? Ayawui, the only begotten Son, yang. Mamaraise. Akhamang chi, Jishu chi ithumli thimida, ithumwui huikhami samphang khavai ngasai chi, aya ithum ngazek rākahai ding. Chieina principal li vālaga, khari sākahai chi ning ngateikahaiwui, hankashokwui phasā khangaveng chi nathum film sātra do? Eva sāraktra ko. Ishi Doctor Jim na mathālāk eina matuimichingdalei. Kala makaphā kaji chi accident nana morei chi masāluilāk kasei kaji chi ithum shikhuilāk khavai sāsei. Ajiva, Healthy Living Gospel Festival wui health talk topic hi nutrition, meal planning and obesity. Yang kashak kazā, laga kathāda zāra, laga kathāda phasā hi fit sāda haira kaji hi ithum hotnakhavai sāsa. Yaruibing maringphātra do? Ringphāya yang? Ringphā theisa yo. Health talk changra va shipurpur eina pamsa. Yang, shongfa akha lei, nathumna Imphal tāra jiakha, nathum shongfa kachi vāra, Guwahati kāra jiakha, Delhi kāra jiakha, shongfa kachili zatra kaji hi leida plan sāda. Yang plan makasā mipa hiva, shongfa ahanung kaji, gari akha ngatak, driver bing theira, amashāngnara theira, gari thaokha, mamachuk kazakakha, i kachi vāra kaji matheikha, thāda kashuira kahaina, side li kapampa china, hi shongda jiakha hi shongvā, hi shongda hi shongvā, yang pung pa zarshuna, kha plan sākazak kahaiya mibing chiva, thāda zat kahaina, atam ramshimānmana, laga kaphaning chi horzak, horzak eina ungshunglaga, gari katongwui lingkaphā chi khi hāngkhavai maleimana jina. Yang, thāda ithumna aja nutritional, eina ithumwui kashak kazā kapangkhui tharanli, ithumla plan sākazakzaklaga okathui darkar sāi kaji chi ajawui health talk li nathum lomung khavai sāsa. Hipa hira hi chi papamei, ara machung kazakzaklaga, yang, we have to think wise. Thangmei phungra, kashak kazā kapang tharanli, samkaphang pang shaira majipaimana. Ithumwui Tangkhulli zatkhanā pava, phanit sāhaira jiakha, seitaithat, hoktaithatlaga, ngathorla sā, ngazinla sā, ngashunla sā, champhutla sā, hanjila sā, zachila sā, yang, ngashun chongda changkha sāra rongmang ronde, ina sorda sor jin jang, sā kashaiwui addiction chi chiakha, avāvana naolila sā chi chithāda shaingasaka. Kachangkhat eina ngahānakhava, dal shaingaimei, haru shaingaimei sāda naongarā hi. Thāda ithumwuili hāngkhangai pava, ithumwui meal planning, kashak kazā hi kathāda aja khi hāngra, akhama khi hāngra, iwui main diet hi khi sāra kaji hi, ithum phasā phāda okthui khavai, athang shongfa kapangkhui tharanli, ithumna nguida kazat tharanli, tākashunga Imphal tāshungserlei shongfa chi. Kathā sārara, akhapa chiva chotlāk eina tāshunglu kho. Yang, pheira changkalaga tāshungra, pāngra chotshun eina tāshungra, akhapa chiva ringphālāk eina tāshungra. Thāda ithumwui mirinlila okthui theiakha, nana okthuida khalei mirin hi mathimra kaji kapā leida. Kha, na okthui theiakha, nana okthuida khalei chi na phasā ngavenglāk eina ringphālāk eina okthuira kajina va. Chi ithumwui ningrin haisa. Kashak kazā yur akha lei, ithumna internet li yangakha Mediterranean diet da, kashak kazā yur akha lei. Hi ithumwui vang living example akha ngasāpai kaji kashak kazā yur akhana. Hi ithum practice sā kajina kaji chi, ina nathumli aja hāngngai. Chieina hi Mediterranean diet kaji khikhala kaji ithum aja mamalaikhavai sāsa. Hili matailāk eina kachungkha shai kaji kashak kazā yur, ayet sālāk eina shai kaji kashak kazā yur, kala akhapa chinava teolāk eina shai kaji yur da, ayur kathum lei da hānga. Yang, kha ithumna hi manat kharomlaga, teoda shai kaji yur hina na kachungchung shaipamhao. Ayet sāda shai kajibing china, oh. Iva shoktri da phaning de. Akham. Shokhai, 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 shokhai. Ipava, i ringhaokida nathum vang maphaningmilāk kaji yang. Thāda akhashida ina ama chi akhashida haophok haoga. Hina khareli ina kahāng shongfa Imphal tā kaji chi kapangkhuiwui thāda ama kateokha kasangna. Chieina ithumna meal kathāda plan sāra khala kajiwui ama kachitheina, kaji ama khayang hina ithumli kachungkha kuingatok shapsang sāka. Chieina ama eina khamatui hi ngasok tharanli makhamalai chi shokho. Aruina hāngda khalei Mediterranean diet kaji hi ayur kathum lei kaji chi, ithum chi arui ngaphatda khaleina. Akhana kachungchung shai kaji, akhana kateonao shai kaji, kateonao mang, akhana ayet sāda teomei shai kaji. Kha arui ithumna hi matheithukida, kateoteo shai kajipa hi kachungchung shaihao, laga kachungkha shai kajipa hiva mashailākthu. Chieina na hi thaklāk eina sāhaora, thaklāk eina BP chuihaora, thaklāk eina sugar la leihaora, da hi ithumwui problem chi makathei vang eina chotda okathui kajila leipapamhaowa, chi hāngkhangaina va. Chieina kachungchung shai kaji Mediterranean diet kaji hi khili kahāng khala jiakha, kachungchung shai kaji yur hi athum Mediterranean wui chiwui apam akhali pamda khalei, chiwui miyurbing china shaida khalei kashakazābing hi, athumwui thao ayur jilala sāthao majimana. Yang, kha ithumwui thao ayurli, ithumwui olive oil da akha mention sāi, ithum apam hili olive oil tarākha mashichin sārara khalei samphang papamda. Yang, ithumwui vegetable oil, ya da chithāda jila hili zangpaira. Chieina plant based diet, thingnā rahāwui yur hi kachungchung shai kaji yurli kazangna kajina va. Thingnā chi dark sāmei, thick sāmei, phāmei, phasāwui vang. Yang, laga chili ngasoda athei, theishirai ayur hi kachungchung shai kaji yurli kazangna. Ithumna apple hi maro shairamna hili, shāmatira kaida yang, kathā sārara. Shaikhangai atamli shaipaida. Yang, apple mang maningsālala motheira leifuda. Or ithumwui thāda athei yur jiakha even vegetable lila zangpai, atheili zangpai jiakha crop theikatā haira kachungchung shaipaida. Da hi limit makhaleiya, kachungchung shaikapai yur chi fruits, vegetables bing hili zanga kajina. Chieina chili ngasoda ithumwui, da nuts, ithumwui shirangthei, almond, cashew nut, thāda kachungkha leipamma. Aruihonna samphang pukho. Yang ithumna online eina di khuiungra kachungchung ara haingarokra, shaingarokra. Yang ithum hi ara achara khui thāda chamrak machiluimana. Shaiki jiakhava samphangshapa. Da hina kachungchung shaiki kaji yur chi, chi hi ithumwui vangna kajina chi. Mediterranean diet chi, chi hi akha component akhana. Chieina ara ayat sāda shaiki kaji group pa china khikhala jilaga, hili zangda khalei. Tara ngayiwui eina tukkakhuiya khai ayurbing, yang, chieina har, harsāra zangpamdalei chili, eina seinu yurla zangdalei yang, seinu, chieina ithumwui cheese nao kathāra zangpamdalei, ithumwui lassi, dahi kathā hila zangpamdalei yang, chieina hili red wine dala zangdalei. Nathumva red wine jiakha thāda ngarāngda wine zanghaira, mangpaira da thāda zam kapen eina mangthusa ithumwuila, chithāda khuithuira. Athumwui wine kajiva, darkha theiwui ara kathāda hili kahāngna. Ithumwui hili samphang, maikai kharom chamda kahāng maningkho. Yang, ngateida khuithuilaga, oh, hiva hi mangpai ji jilu nathumwuiya. Da thāda hina ayat eina sā kaji yur chili kahāngkho. Chieina akhana, teorak eina shai kaji. Yang, teorak eina shai kaji yur hiva, red meat, sā phi, hungpingping kahaibing chi. Yang, eina processed meat, ithumna dukanli vākha, packet packet eina sausage khi mai khar kachungchung aruihonna yordalei da yang. Lokhui ithum shaiya, yang eina shaiya. Ithum KFC li vākha, thāda, kapen eina shaikhuirak kaji ngavārakda, kha marakhali kashai chi, kasaora pung akhali, kha shaiching kahaibing vang problem leisārakra kho. Chieina refined carbohydrate, yang, mi akhava chi kathā jido, oh, chā mamangpaimana jiakha, chā mamangra, ana, chā mamangra khi sāsamrao, hotel li chā mamangra, kha khajā shaira da khajā kachungchung shaizat. Oh, rasgulla mashaipaimana jiakha, rasgulla thā chi shoksāra kana, ara chi mangsārao. Da ithumwui miyur hi, thāda hāngla makhuiurla kachangchangda leikho, kha chimthāsa yo. Da hi Mediterranean diet chi hi hoi, hiwui kankhana khi mai khala ithum yanghaosa. Arui hāngda khalei kashakazā yur hi nana chithāda okthuida leikha, nawui matailāk eina heart disease, amalung, aruihon ya amalung kazāda battery sangki kaji, o chi sangki kaji kaji kung leikho, malung kazā thi, yang, maleiramra kaji hi. Hiwui quality akhana Mediterranean diet hi. Eina ithumwui thao tuntun kahai kaji hi marāshokramra, kha thāda ithumwui chang leilāk eina nawui phasā hi build chi yangngaishap, weight overweight la masāra pampaimei kajina. Athumwui kashakazā hi nana mashungda zāmangakha, cancer kathāwui yur hi kachungkha suitaora kajina. Yang, chieina chilānglaga ithumwui theithangkhamei katam kashiwui pongli chilila katamnaobing, hili leida khalei choirbing, yanglu. Mangsāmpaimana athum hi, aruila tamlaga khi maikhala khotda khalei kachung zangda khaleina athum yang, thāda calculator kasing sāda athum hi, thāda athumwui kuingatok ot kasā hila sharp sāmeira, performance la mathāmeira kaji kahāngna. Chieina ithumwui rarkahai sārkahai tharanli, marai zatchon, marai yang, mi akha aming phaningung kaji hi saknākahai kaji atam lāshok zarshunda. Da hithāda marai kazārwui yur hila suitāmeira da hānga, kala athang thāda ningkachot, depression khalei, yang ningli kachot sikfa kaji hila suitāmeikharle kaji hi Mediterranean type of kashakazā china hānga. Machu hi yangkha mathāda yang, mashengna sālala thāda ningliva shengda theihaosa yo. Da chi thāda ina hāngkhangai chi china. Chieina hili ithumna ngasunkhui khavai, china okathuili shokda khalei Mediterranean type of ithumwui food diet chi kahāngna. Ara hili Bible wui eina kateokha ngasunlaga, aya ishiwui health talk li, original diet da rākahāng deng, kasema Akhava china mikumo kasem chitharanli, khina phāmeithui khala kaji kashakzā chi ana semmapamma. Arui gari kasemabing hina, hina petrol eina thaora, hina diesel eina thaora da sempapamma. Laga chi sangkha horzak gari chi mathāmeida zata. Yang, ithumna nguida sangkahai tharanli gari chi meikhutna kaphu khayanglaga mathaokapai chithāda, ithumwui mirinlila, Varivarana ithumli matailāk eina semmikahai kashakazā kaji hi, ithumna mamaraiphalung kaji Bible text, original diet jiakha Genesis 1:29 chi mamaraimeira. Chiwui thili thāda kashakazā chi ngayeithuiserhai da, Noah atamli sā taithatlaga shaiphok kahai, chiwui eina zingkum suitā kahai, okkapaila suitā kahai kaji chi, chiwui consequences lei kho. Yang, ithumna morei sālaga, khayon khamāng kachungchung sālaga, mirinna lingphāngai shun. Yang, da chila saknaowa. Nana athā khamathā mayaosanglaga kathāda atheirong kharshokra. Yang, chithākhamei eina, Genesis 1:29 li kahāng component khani lei kho, yellow pa hili, "And God said, Behold, I have given you every herbs bearing seed which is upon the face of the earth." Thingnā rāhanao pambuda eina shokda khalei, ana, saikora, chili athā kapanga, soda khalei saikora hi nawui kashakazā, khareli. Kakhane pa hilina, thingrong, atheirong, athei matheilaga athā kazanga, yang, hi saikora hi nawui kashakazā ngasāra kho da, limeithuida Adam eina Eve semkatā atamli mikahaiya kashakazā chi china china. Aruihon ithumna atam chili malei kaji kashakazā kachungkha shoklaga, ithumna shaimanglaga, semkhuilaga, ithumwui phasāli chotkhangasak kachungkha leipapamma. Kha text hi original diet kaji chi mamarai khavai kaji hāngngai. Ara ina hili ngasovālaga, ishi Tangkhulna ningchāngmeithui kaji topic akha hili ngasunthuihaowa kajina. Nathum hi theikha kathāda phaning do? Kajipa taithat shengaimei, arungthung pa jika, ayar pa jika, side pa ji. Mi avun avu shaira kho ithum aja wui kazip hili yang. Thāda yo. Maningphāmara. Hi mi akhui chapchāra dei. Tangkhul tuina zaimuk jinje chāmeithuira pa yang. Ya, china chi. Kui khanuk khai zang khai je zaimukwui size na hi. Zaimuk rara, ara kaphung atam, thāda pambut tu khai, heijing phākahai china shaiphāmei pamde. Hiwui khararchan hāngra aja. Hi khararchan hi mamaraimeira, Numbers 11 li asham nathum, pivan nairi aksta paru yangra. Numbers 11 wui 4 eina haophoka 35 eina yangda pāvālaga, Israelnaobing chi, manna zāzālaga, shongfali zatlaga, zatda khalei atamli, manna kazā hi penkahai atam lākahaina athumli. Varivarali ngakaishilaga, ithum Egypt li pamda leilakha, khaira taoshai chili chanam nguisanglaga, piyas nailaga, sātheisanglaga chiwui shaikaphā chi, chamcha khung chi phaninguilaga, ara hili manna mang shailaga ithum khi sāhaora kaji khala, mamayāmara, Moses, nawui Varivara chi khalei khala, ithum mamayāmara da. Israelnaobing china sakchangda nungngarao chi, ngakai kashi, rebel kasāwui, chieina kathai chi, Varivarana, cho, iwui khanāli, yang, ana shaira, Mosesna kahāng, Israelnaobingna hāngda khalei chi, iwui khanāli rāzanghaira. Akhama, ina nathumwui vang ngaranmira da chiwui ngayi phei chiva ina phanchoklaga athum pamda khalei chili vānao phankharā chi kayākha chungi chi. Mi akhana thangkha ngathor zatphoklaga ngazin vāshung kaji distance, hishong langpongda zatlaga vāshung kaji ngazin, any direction eina zatlaga thangkha zang kajiwui distance wui area vānaona puihaowa chiko. Israelnaobing chi vānao ungkatāwui ningkaphā, ithum machuk yangra, sā kakabing. Thāda ira kakun jaosa, nara kakun jaosa, arui chang heva, sā kakabing. Machuk yangra, vānao chi tukkhuilaga, ngapothatlaga, kathāda ngapothatlei da zon thum, apheinao chili singlaga, akuinao chi ngapottlei da deng. Chika thinghunnao akha eina pop chika, porangli sa pop chika akhali sang, pop chika, yada karamlāk eina katonga athum chi, vānao chi. Mi avana khuida khalei hi, yang, athum 60 bushel da zanga, Bible liva. Kha hi ithumna kg eina ngakhotshokkha, kg 870 kg, mi avawui, chila ngazanmeithui kaji mipa china chākha khui kajina vānao chi. Chākha karamda athum khui kajina. Yang, mashing eina shānakha, thingkha shāchikoshi kahai chi mi avana ngamuikhui vānao chi. Laga chi luilaga, makaosanglaga, thāda mapira chi, semshai pamlaga lot kashai, kashai ngatei. Ara theira yang azak. Da chithāda sāshai sāi shikwa chi, Israelnaobing chi. Yang, machuk yangna nathum, kayākha ringphāda ka khila shokni khala, Varivarana chi, chieina tangaoni ka. Israelnaobing chi, chi shailaga, kachāng akha athum yang, shaimamanda leilaga chiwui eina Israelnaobing, vānao paikharā thāda Israelnao thikasang chi, mi kachungkha thihaowa da hānga. Thikahai angun chi, lutkhuilaga, ngashomkalaga, pile sālaga, athumna chikhur semlaga, chikhurwui aming chi, hithāda phoksangi chi. Aruila, map li yangakha, Kibrot Hattaavah kaji aruila leifui. Map li zangda lei. Yang, the grave of craving, kakharamwui chikhur da. Aja ithum mirinli ithum kathāda okthuida leikhala kaji hi ithumna machuksa. Yang, sāring malak kahai mirubing. Hi ithumwui mirinli hi machukkhui kapai kachungkha lei ko, Israelnaobingli shokkahai khararchan hina. Maningakha ithumla, Varivarawui khonshat samphanglaga, khon kashat kaji nali khutakli chili mathingasaksai chila, kachot kachāngna puilaga, kazāt chila zanglaga, cancer la zanglaga, amarungwui kazāt, amathinwui kazāt, thāda apharwui kazāt, ayur chatchat eina kazālaga, kathi thā, makharing thā, maphākhuila okathui mirin chi kachungkha ithum samphangpai kaji mamalaisa china. Hi ithum aja Varivarali ithumna machukkhui health talk hi aja ithumna khuiung kaji pava. Varivarali ithumna darkar kasā leikahai tharanli ithum Varivarali complain masāsa kajina. Israelnaobing complain sāya. Egyptli ithum khaitaoshailaga, chanam pyasanglaga, ngui kashai, chiwui shaikaphā khangam chi, kasāda mimithu, nawui manna, manna hiran pailāk eina pai manna mida khaleiwui lingkaphā hi ningshinaira majira, kakharam, yang, otsak chiwui vang eina, Varivarali ngakaishihaowa. Aja ithum Varivarali ngakaishi leikha maleira. Ithum mangakaishingimana. Varivarana nali ngarānmida khalei, nali semdaida khalei chi accept sālu. Mi katongana Chief Minister sākapai maningmana, mi katongana DC sākapai maningmana, mi katongana doctor, nurse sākapai maningmana, mi katongana preacher sākapai maningmana. Nali yarkhai ot china accept sātheida leiakha, Varivarali china ningyāng ungda leiakha, china na Varivarali masot chigatchapa. Chi mamalaisa kajina. Varivarawui pāng shanaowa da maphaninglāk kahaisa kaji chi, nathum aja health talk hili phaningungngasakngai. Hili langmeida, "Has the Lord's arm been too shortened?" Numbers 11:23 hāngda khalei. Varivarana nawui darkar hi matheimilākthura? Varivarawui pāng hi shanaora kaji hi ithum ningli shapti tailaga, Varivarana iwui vang phākhavai, iwui vang Varivarana ngarānmida lei kaji hi ningyāng ungtheilaga okathui tharanli, nawui mirin lingkaphā hāngkapai maleimara kaji mamalailāk kahaisa kaji chi hāngngai ko. Kashokshok saikora Varivarawui pāngli masākapai, masākashap khikha maleimana. Israelnaobing ngakaishilāka. Yang, nungare, aram taramna. Varivarali underestimate sāi, chi ithumwui mirin chi mathāsa. Ithum khanao sāda, ithum okthuitheisa, complain masātheinasa, Varivarali mangakaishisa, Varivarali machang mayanglu, Varivarawui hanphutli ot kasābing, pastors bing, evangelist bingli ithum mamashātasa. Nguida tamseida khalei athumbingli ithum mashurasa, chithāda leiakha Varivarana ithumli somilākra, kala sokhami chiwui manga eina ithum phasā phāda okthuilākra kho kaji chi, aja health talk li hāngkhangaina, kha kapangkhui kajiva na shonna. Ina nali force masāpaimana, khipānakha force masārāmara. Yang, chieina kaphā shākhuirara, otsak eina makhangaso kaji, makashai eina ngaraichā papama. Ithum shākhui kathei ngasāsa, kala shākhuilaga otsak eina ngasoda okathui tharanli, Varivarana ithumli somida mirin lingkaphā ngasālākra kho kaji chi, kashiyan nathumwui health talk khamina, ningshishihaira nathum chingri nganāmida. Doctor li kachungkha ningshihaira, ana ithum phasā khamathā eina kathāda okthuira khala kajiwui matangli mathālāk eina ithumli tammihaira. Arui ithumna Echoes of Hope pashiwui eina special song khanganā samphangra, atam hi ashili mida lei. Check, check. Hello. Check. Hello. Check. Check. Check, check. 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 Hello. Check. This world I'm in is filled with sorrows and heartache that can't be explained. Lost and lonely, discontentment, all with sufferings and pain. In spite of all what happened, my heart will go on. He is my strength and my song. Greater than all, His sweet face I'll see. He's the reason in heaven I'll be. I know, I know His promises are true. He'll lead me all along. When I fall down, He picks me up. When I'm weak, He makes me strong. He opens my eyes that I can see far beyond my suffering. When I'm broken-hearted, His hand touches me. He's the reason my heart will sing. This world I'm traveling is filled with struggle, and this world can sell from within. Discouragement, pride, and jealousy that this world can give to me. In spite of all this hatred, there's joy in my heart, for His hand hold me firm and strong. Oh, there's nothing to fear. He's always near. He's the reason my heart will cheer. I know, I know His promises are true. He'll lead me all along. When I fall down, He picks me up. When I'm weak, He makes me strong. He opened my eyes that I can see far beyond my suffering. When I'm broken-hearted, His hand touches me. He's the reason my heart will sing. I know, I know His promises are true. He'll lead me all along. When I fall down, He picks me up. When I'm weak, He makes me strong. He opens my eyes that I can see far beyond my suffering. When I'm broken-hearted, His hand touches me. He's the reason my heart will sing. When I'm broken-hearted, His hand touches me. He's the reason my heart will sing. Amen. Naoshinaobing chi nashiwui class li kāmihaolu arui. Good evening. Ringkaphā ngazin. I'm so happy we have this topic today. Ajawui ngaphengrum khavai topic hi iwui vang ringphāmeithui kaji, ningchāngmeithui kaji topic akhana. God gives us rest. Varena ithumli khangasām, ngasāmkakhui miya. Because I'm tired. I chothaira. I want to go to sleep. I pingaira. But I'm so glad that God gave us the gift of rest. Varena ithumli ngasāmkhavai atam khami. When I was a young boy, I used to follow my father walking in the woods. Ishāvāli, i nganuilakha ishāvāli, kharar ngahongli shurzata. And my father never stopped. Ishāvā mangasāmkhuirāmana. He would never rest. Mangasāmrākla zata. We would get out of the car. Car eina gari eina kashok tharan. He would start walking. Zatphok haowa. I would follow him. Ishāvāli shurzata. And I would get really tired. Shurkazat chotrāka. I used to imagine there was a bed by the trail. There was a bed by the trail. Ini zatkhavai chili bed leisāsi kajiva. Because I wanted to lay down and rest. I ngayai zanglaga pikhuingai. Well, I'm so happy that God is not like my father. Vareva ishāvā mathāmana. He wants to give us rest. Varena ithumli ngasāmkhuingasakngai. Let us pray. Seihā sāsa. Father, we're going to be talking about the rest you want to give us as your gift. Bless us as we talk about this subject tonight in Jesus' name. Kazingli khalei Avā, nana ithumli ngasāmkhuikhavai khamiwui vang ningshinai, Khristawui mingli seihā kasāna. So when I first came up to Ukhrul from Imphal in 2007, 2007 li Imphal eina Ukhrulli kakā tharan, I met this lady and her husband on the road. Gladys eina agahar shongfali samphanga. Did you remember that, Paoring, meeting this lady carrying this heavy burden? Oh, amari zangda khalei preiva hi ithum shongfali kakāli samphanga kajina, arui chi. I never saw a lady carry a load like that. Ina preinaona hi otrit hiyākha phunglaga kazat matheirākna sai. And I imagine after a long way, she would get very tired. Hithāda otrit phunglaga kasāng kazat chi kaja chotrāk haora da ina phaning. So Jesus is the source of rest. Khristana ithumwui ngasāmkakhuiwui Jesus said, "Come to me." Jishuna ithumli ili rālu da hoi. If you are heavy laden, nathumna otrit phungthareikha, I will give you rest. Ina nathumli ngasāmkakhui mira ji. Ngasāmkhui ngasakra ji. Well, we know in Genesis 1, God created the world. Ithumna Genesis 1 li Varivarana okathui kazingram sākhui kaji. He created the world in 6 days. Okathui kazingram hi Varivarana tharuk thangli sākhui. They were 6 literal days. Chi kachangkhat eina tharuk thang chi, zingkum kasāngkhari maningmana, tharuk thangli sākhuina. It said there were evening and morning the first day. Ngazin eina haophokka akhama ngathor zimik katun eina tangda chili thang kaji chili kahona. And each day he created something different. Thang kachida ana ngatei ngateida sākhui. So God worked for 6 days. Varivarana tharuk thangwui vang ot sāi. But on the seventh day, he created something very special. Kashine thang chi ngateihāngkahai akha sāi. He created rest. Ana chithang chi ngasāmkakhui sākhui. Now, how did God create rest? How did God create rest? Varena kathāda ngasāmkakhui sākhuikhala, ngasāmkhavai sākhuikhala? He created rest by resting. Ana ngasāmkhuilaga, ngasāmkhuilu kaji chi ana chithāda sākhui. It's very interesting. God created rest by resting. Ngasāmkakhui chi ana ngasāmkhuida sākakhuina. It says, "On the sixth day, God completed all the work." Tharuk thang kapai eina Varena awui sāki kaji saikora sākuphaowa ji. But on the seventh day, God rested from all his work. Kashina thang chi ana sākhuiki kaji katonga sākuphaoda ana ngasāmkhui ji. God created rest Varena ngasāmkhui. by resting. Ngasāmkhuida ngasāmkakhui chi sākhui. And so he wants us to follow his example. Ithumli ana sāchithei kaji shurngasakngai. So we have a cycle set up here in Genesis 1 verse and 2. Chieina Genesis 1 eina 2 chili ithumna khi sāngikhala kaji chi Varena sāchitheihaida lei. 6 days work, 1 day rest. Tharuk thang ot sālaga kashina thang thangkha chi ngasāmkhuiki kajina. And this is the cycle that God has started from the beginning of time. Hi atam haokaphokwui eina Varena hithāda sāmikahaina. All throughout the world, we have a 7-day week. Okathui apuk apakva ungshung vāshungda hapta akhali zimiksho shini thang lei. And this 7-day week began with creation. Hapta akha hi Varena okathui kazingram sākakhuiwui chieina haokaphok ko. 6 days of work, 1 day of rest. Tharuk thang ot sā, thangkha ngasāmkakhui. Now it's very interesting. Ithumna hi khayang tharan, Adam and Eve were the last things created in the week. Adam and Eve mikumoli khanaowa thang chi sākakhuina. They were created at the end of the sixth day. Katharuk thang chila akupram sākakhuina. Their first day was spent resting and not working. Aniwui zimiksho, mirinli zimiksho khare chi ot masāra ngasāmkhui. God wanted to show us that in the Bible, resting is more important than working. Ithumli Varena Bible li mahāmikahai, hāngmikahai chi ngasāmkakhui hi khamathāna kaji. The day in the Bible does not begin in the morning. Bible li hāngmikahai zimiksho hi ngathor eina mahaophokma ko. It begins in the evening when we rest. Ngazinli haophoklaga, ngazin shong, ngayā shong ithumna ngasāmkakhuina. Now there's four reasons to rest on the Sabbath. Sabbath thang ithumna ngasāmkakhui hi maram mati ina hāngga. Number one, the miracle of the manna. Khare sāda, manna wui matakhak kahai, Varena matakhak kahai ot sāda Israelnaobingli manna mikazā chi. Number two, the fourth commandment. Kakhaneli, maram kakhane chi khamate ningkhami chili zangleidalei. Number three, Jesus kept the Sabbath. Maram kakathuma china Jishuna Sabbath thang ngasāmei. And in the book of Revelation, there's a call to worship the Creator. Kala khamate sāda Revelation li hāngkahai chi, ithumwui kasā Akhava chili khorumlu kaji hānghaidalei. So when the children of Israel were in the wilderness, God had to feed them every day. Israelnaobingna lamhāngli zatlaga, maringsang mahatthukida Varena athumli thang kachida uilaga thanzatsai. There were about 2 million people. Lakh maga shikha, Israelnaobing chi lakh maga shikhana. How did God feed 2 million people every day? Nathumwui khamachukli Varena thang kachida lakh maga, mi lakh maga kathāda uilaga thanzat khana chang machukkhala. Well, during the evening, God would rain manna down on the people. thang kachida haptawui zimiksho kachida Varivarana manna chi kazingram eina kazing kharā thāda. Every day the people would go out and collect the manna. Thang kachida Varivarana, mibingna manna chi ngamuikhuiya. And then they would have to make it into bread. Laga chi khamui thāda sākhuilaga shaiya. Every day. Thang kachida. They had to make their food. Athumwui kashak kazā athumna. They had to collect their food. It was a lot of work. Ot chi, ot tarākha kasāwui khikharana. But on the seventh day, there was no manna. Kashine thang chiva manna malotāmimana. What they collected on the sixth day would also provide for the seventh day. Kashine thangwui vangva katharuk thang chi kazipsang kahai chieina. What was God trying to teach them? Athumna, Varivarana athumli khi tamchithei khavai sāda khalei kharan athum maphaning. God wanted to give Israel time for two things on the Sabbath. Varivarana athumli Sabbath thang khi sāngi khala kaji tamchithei khavai kasāna. Time for him and time for their families. Sabbath thang khi sāra khala jiakha Varivarali khokharum atam kala ichāwui shimkhur eina atam samphang khangarok. The heart of the Sabbath is companionship with God and one another. Sabbath wui khamatai atam hi Varivara eina ngayur kapam kala shimkhur eina atam khuishok. The second reason to keep the Sabbath commandment is the fourth commandment. Kakhanewui maram chi, khamate ningkhami chi. The commandment says, "Remember the Sabbath day to keep it holy." Sabbath thang hi tharda mayon khavai chi nathum mamaraihairo, phaningunglu da hānga. 6 days you should work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Tharuk thang nathumna ot sāki kaji sālaga, kashine thang chiva Varivarawui. And then it says something very interesting. Kala hili interesting sālākkahai akha ithumna yangrumsa. God is talking to the head of the household. Varivarana shimkhurwui akuipa chili hāngda khaleina. I know the Tangkhul culture is a patriarchal culture. Ithumwui ngashanlungli avāva hina shimkhurwui akui. The man is the head of the family. Gahara china, avāva china shimkhurwui akuina. So God is talking to the head of the household here. Chiwui vang eina Varivarana shimkhurwui akui chili, He says, "On the Sabbath, you are not to do any work." Sabbath thang nathum ot khikha masāpaimara da hāng. You are not to do any work. Na, avāva chili na ot masāra ji. Your son and daughter are not to do any work. Nawui naomayara naongarāva ot masāngasaklu ji. Your servants are not to do any work. Nawuili ngachonda khaleiya mibing chilila. Your animals are not to do any work. Nawui sāyurbing chilila ot masāngasaklu ji. And the stranger within your gate is not to do any work. Nawuili shimzun rāsāda khaleibing chilila Sabbath thangva ot masāngasaklu ji. God is saying, Varivarana hāngda khalei chi, if I give you rest, ina nathumli ngasāmkhavai da sāmikahai chi, then you are to share this rest with everyone around you. Ngasāmlu jikahai chi, namang mangasāmla kateibing einala ngasāmrumlu kajina. What a wonderful thought. Why does he command the head of household to rest? Khiwui vang eina Varivarana shimkhur akuipa chili ngasāmlu kajina? Now God refers back to creation. Varivarana okathui kazingram kasā chi chili phaningungngasaka. As he says, "For in 6 days the Lord God made the heavens and the earth." Varivarana hānga, tharuk thangli ina okathui kazingram sākhuina. And on the seventh day he rested and blessed the seventh day and made it holy. Kashine thang chi ina ngasāmkhuida tharngasakhaowa. The Sabbath commandment is the longest commandment in the Bible. Sabbath wui ningkhami, ningkhami khamate hina sāngmeithui kaji ningkhamina. You know, it's very interesting. I've talked with several people this week from the Tangkhul culture. Ina ajawui hapta hili Tangkhulwui mi tarākha eina khararchan kasā samphanghaira. And I learned that several young people I talked to are here because their parents asked them to come home and work and raise their families here. Hili shimkhur haophok thathar khalei tarākha khanganuiya mibing tarākhana, ithum hili wukhung hi ishāva ishāvāna hili unglaga shimkhur hili ungsākaro kajiwui vang ithum hili pamda khaleina da hānga. I really admire the Tangkhul culture that the young people honor their father and mother, which is the fifth commandment. Ina chi shālaga Tangkhulnaobingli tarākha khayākashi rāmingaiya kajiva, ningkhami kaphangā chili, nava navāwui kahāng nganāro, nava navāli khayāshiro kaji chi Tangkhulnaobing kahāng nganārāk eina leidalei li. And if we honor the fifth commandment, we should also honor God in the fourth commandment. Ithumna Varivarāwui ningkhami kaphangā chi nganāda, avā avāli khayāshida kahāng nganāda leiakha, ningkhami khamate hila ithum khayāshida hila nganāngayi. The third reason we should keep the Sabbath. Kakathuma pa china Jishuna Sabbath mayonna. Jesus kept the Sabbath. Jishu Sabbath mayonna. It says in Luke 4, Luke kapiksang 4wui 16 chili, after Jesus was baptized, Jishu baptize sākahaiwui thili, after he spent 40 days in the wilderness, lamhāngli 40 ngayā ngashunwui khumkahaiwui thili, it says, Jesus came to Nazareth where he had been brought up. Hithāda hānga, Jishuna Nazareth ana rarkākhavai apam chili unga da hānga. He had been gone for a couple months. Kachāng khani kathumwui vang chiwui eina Nazareth li maungla leikasāna. And now he comes home. Ara a shimli hankhungna. And it says, and he went into the synagogue on the Sabbath day as his custom was. Kala Luke 4wui 16 chili, ana Nazareth li khaung tharan, Sabbath thang synagogue li awui khangachā sāphalung kaji acham chi sāda Sabbath thang synagogue li vāi da hānga. Jesus went to church on the Sabbath, every Sabbath. Jishuwui atamli synagogue chi ithumna aruihon church kakā chili ngaraichai kala Sabbath kachida ana I was raised a Catholic. I was raised Catholic. I Catholic akha sāda rarkahai. And my mother went to church every Sunday. Ishāva Sunday kachida church kāi. So it was very easy for me when I became an Adventist to go to church every Sabbath. Ina Adventist ngasāthuikahai tharan, ina Sabbath kachida church kakā chi iwui khangachā nganuilakha eina Sunday li church vākahaokida Sabbath thang church vākahai chi iwui khangachā sākhui masakmana. A fourth reason to keep the Sabbath is in the book of Revelation. It tells us to worship the Creator. Khamate maram china Revelation 14wui 6 chili, okathui kazingram kasā Akhava chili khorumlu da ithumli holuihaidalei, hānghaidalei. It says, "Worship him who made the heavens and the earth and the springs of water." Kazingram okathui kala ura kasā Akhava chili nathum khorumlu ji. So God invites us to worship him as the Creator. Varivarana ithumli a hi kasā Akhavana da khorumkhavai hodalei. A person wrote a book. Mi akhana lairik kapiya. And the title of his book was, "Your God is Too Small." Nawui Vare hiva teonaiya. And the Sabbath teaches us that we worship a big God. Sabbath na ithumli khi tamsei khala jiakha, ithumwui Vare hiva kahaka Varivarana da tamsei. Whatever problem we have in our life, Ithumwui mirinli khikha kasak leirara, God has a thousand ways to provide for us of which we know nothing. Ithumna apong akhala makathei chi Varivarawui vang apong thingthing lei. Do you have a big problem? Nawuili sakkhamataiya kachot leida leira? Is it causing you a lot of stress? China nawui ning tarākha chotngasakda leira? God is big enough and wise enough to take care of your problem. Ithumwui Varivara chiva nawui kachot kachāng chili hakmeikhara kala awui thangmet china nana phaningda khalei apong makhalei chili awui vang apong mavātmana. That's what the Sabbath is designed to teach us every week. Sabbath khamayon tharan ithumli hapta kachida chi phaningung ngasaka, ithumwui Varivara sāshap vāshap Varivarana. I'd like Pastor Ragui to come up and talk to our hearts about the importance of the Sabbath here in Ukhrul and beyond. Thank you so much, Dr. Ragui. I will speak a little bit more than That's okay. Leikashiya shimkhurbing, ivānaobing, izarbing, ikatongarā, kala hili leida khalei ngasotnaobing. Pastor Park na matharāk eina kathāda ithumna ngasāmkhuiakha ithumwui phasā lingphāra khala kaji maram ngahāngngaira. Chili lāngda Varivarana ithumli ngasāmkhuilu da kaso hi. Ithumli mikahai zimiksho hi shini thangna maningmara, Sunday, Monday, Tuesday, Seventh Day, Wednesday, Thursday, Friday, Sabbath. Kaikhava Sabbath chi, kaikhava Saturday, yong. Varivarana ithumli Bible li hāngkahai thāda, ningkhami tharāli hāngkahai thāda, khamateli kathāda hānghai, nathumna kashine zimiksho thang ngasāmkhuilu da hānghai. Hi ithumna ot panglāk eina luili ot vālaga ungngasāmlu kaji thāda, hapta akhali thangkha hi ngasāmkhuilaga ithum ngasopamsei kajirāka. Varivarana ithumli leishilāk, chieina ana lida ithumna matheithuiranglakha eina, matheithuiranglakha ana lida awui ningkhami chi mida, kashine thang chiva ngasāmkhuilu. On the seventh day, kashine thang hi ngasāmkhuilu. Kashine thang hon hili khi sāda ana tharmi, ana somi, kala ana ngasāmkhui da hāngngai. Varivarawui mission leishilāk eina ithum mikumoli sāmihaidalei. Leishilāk eina ithumli awui khani makakā naomayara Jishuli chihorāmihaira. Ithumwui kachot kachāng hiwui eina ngasāmkhui khavai, kala morei kasāwui vang eina, ningchotlāk eina kapam chiwui kaji hili ngasāmkhuilaga, o, ithumli huikhuihaira kaji ringkaphā pao chi mikhavai ana ithumli ngasāmkhuilu da hāngngai. Ithumna kachangkhat Varivarali leishiakha, Varivarana hāngkahai, hi sāro, hi sāro kaji chi ithumna mayonlākra. Ithumna Varivarawui kahāng hi eina tandi sāda sālākra kaji maningmana. Kha Varivarali leikashiwui vang eina, kala ithumwui manglā huikhuihaira kaji phap katāwui vang eina, ithumna Varivarali, kala Varivarana hāngkahai tuibing chi nganā kajina chi. Khanganāna, nganā kajina, khanganāna. Chieina Bible li hāngkahai thāda, ningkhami khamate chili, fourth commandment chili, remember, phaningunglu, Sabbath zimiksho hiya, kashine thang hiya, kathara, ngasāmkhui khangayi zimikshona. Hi ina nathumli mikahaina da ningkhami matili hāngngai. Hi Exodus chapter 20 li mathālāk eina hāngmihaidalei. Atam akhaliwui ngasotnaona theology tamngarum kaji atam chitharan, kala tamkhangarok chitharan ana ngahāna, khiwuivang eina na Sabbath khangak khala chi? Mi kachungana Sunday mayonda leilaga da ngahāna. Iva, ina hili ngaphat khavai maleimachu. Thāda Bible chi pāsa. Varivarana hi sālu kajiwui vang eina iva Sabbath khangakmana. Mikumona hi thālu, hi thālu, hiwui vang einana, hiwui vang eina da hānglapai. Kha iva Bible na hāngkahai athishurda Sabbath zimiksho hili ngasāmkhuilu, khorumlu, tharmilu, tharmikahaiwui vang eina i hi Sabbath zimiksho hi khamayonna da hāng. Chili argument chunglāk eina khi sāsāra. Varivarana hāngkahai chi, chiwui athikashurna. Ina chiwui thili ina ali challenge sāi. Cho, Sabbath zimiksho hi ngacheihaira da Bible na kapihai sākha, kala hāngmathinda leiakha, ili chitheilu. Ina ngarāngda, Bible wui athishurda zatra. Bible na hāngkahai, Jishuna hāngkahai athishurda zatra. Ili Bible text eina ili tamchitheilu, hāngmilu da ina ngahānkai. Hi Sabbath mang maningmana. Hoksā kashai, phu kaphā, thāda masālu kaji chi Bible na kahāng athishurda sāra. Iva chi mana. Iva chi mana. Chiwui vang eina Sabbath kaho zimiksho, kathara zimiksho hi khiwui vang eina ina khangak khala jiakha, Bible na mathālāk eina hāngmihaidalei. Hi change sāhaowa kaji maningmana. Bible li nathumna pāra mathāmanglākmara. Kashine thangli khorumlu, kahi kathara zimikshona, hi hili mayonlu kaji chi mathālāk eina hāngmihaidalei. Chiwui vang eina ina Varivarana hāngkahai athishurda, Bible na tamchitheikahai athishurda, iva hi kazatmana da ina nathumli aja kasatsangngai. Ina kahāng hi eina, aish, athumva thāda avāva ngarāli, missionary li na kahāng eina kashur maningmana machialu. Kha nathumnala Bible li yanglu, laga Bible na sālu kaji chi ithumna sāsa. Chithākha ithumwui kachangkhat Jishuli katheiya, Jishuli shitkasanga, Jishuli horkasanga mi avāva ngasā kajina. Chieina ithumna kachangkhat eina ali shurlaga lingkaphā, ngasāmkakhui, wuklungli chingri kahai, ringphālāk eina okthui kashap chi ithumna samphangra. Chieina ivānaongarā, khamashung chili sāsa. Bible na hāngkahai khamashung tuipao chi shursa, chithākha mashoira. Nawui mirin, iwui mirin, lingkaphā samphangra. Varena nathumli somiranu, thangkhamei awor chi sangmiranu, kala khamashung chi nathumli chitheimiranu. Varena nathumli somiranu. I'd like to sing a song that I wrote several years ago. Ina rengkhui laa akha ina sāmige. The words are, read God's word, pray with devotion, serve one another, be love in motion. That's the way we grow every day in the Lord. And on the Sabbath day, we come together to worship Him, to be with friends. It strengthens our faith on our way to heaven. So we read God's word, pray with devotion, serve one another, be love in motion. That's the way we grow every day in the Lord. Varivarāwui tui chi pāsa, kala seihā sāda thang kachida ithumna khorumsa, akha eina akha sheba sāmingaroksa, kala ithumwui leishat chi otsak eina chitheisa, thang kachida manglārin reisang rarsang khavai sāsa, Sabbath thang ithum khorum, Varivarāli khorumda, kala ngasonao eina ngasoda ithumwui shitkasang mataisang khavai, kazingram shongfa hili zatlei kha, akha eina akha katom theingaroksa. Thank you so much. Okay. Okay. Is that about right? Okay. Read God's word, pray with devotion, serve one another, be love in motion. That's the way we grow every day in the Lord. Read God's word, pray with devotion, serve one another, be love in motion. That's the way we grow every day in the Lord. And on the Sabbath day, we come together to worship Him, to be with friends. It strengthens our faith on our way to heaven. So we read God's word, pray with devotion, serve one another, be love in motion. That's the way we grow every day. That's the way we grow every day. That's the way we grow every day in the Lord. Thank you so much, ningshinaire. Khangachang laa hi masārangakha kashāda kasāuge. Akhamawui program ngashunshong akha leidalei pung 10 khare, Lanai tangli. Kuira Khorei Rikui and Kuiramva Amot Rikui Memorial Prayer Garden cum Community Recreation Center kaji hi akhama program akha sālaga hi shomi kajina, chieina rākazipda khalei kachivali rāngarummi khavai invite sāda leili. Arui choir na thanmilaga 264, 264 hi choir na thanmida khangachang laa sāra. Kala hi ithum saikorana, yarui saikorana nganingkāra laa hi sārumsa. Kala khanganing chieina khangachang seihā chi phonda sāra kajina. Yarui saikora nganingkārsa. Makhangapa makhaleiya. Mashun makhui mikumowui ningli sangmida kapangkhui khavai pangshap khamiya ithumli kasā Avā. Okathui kazinglam sākakhui eina ngasoda, atam haokaphok eina hina phāmeira kachi theihaoda, khangasām kaho hi nana sāsangmi. Aja okathuina pungapāda khalei atam hitharan, na kharā nganai kahai atam hitharan, ngarurik eina rāna kaso kahaiya ngasām kakhuiwui maram, nana thao neomi kahaiya pastor na rākazipda khalei ithum kachivali phaningung ngasak kachiwui vang nali ningshida masotmida lei. O Proho, nali kapangkhuida nawui ningkachāng, nawui kakaso kasā ithumwui ringkaphā sāngasakmilu. Theikhui kahai, shākhui kahai chieina nali nganaisangda, I Prohowui thi shurda nganingkakā mayāva̱la sāngasakmilu. Aja nana ithumli matuimida, atam chālāk eina kupsangmi kahaiwui vang ningshihaira. Tangkhamang ngayā chingri eina ngasām kakhui chi ithum kachivawui ngasāngasakmilu. Nawui khamayā alungli zimiksho kathar ngathor chi samphang ngasakmiluishitlu da ithumwui mirin nawui pāngli horsangda lei. Khristawui ming singda kapona. Amen.